Чӑваш халӑх поэчӗ Ваҫлей Давыдов-Анатри ҫуралнӑранпа часах 100 ҫул ҫитет. Юбилее халалласа республикӑра ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ. Тӗп хулара та ҫак кунсенче конкурссемпе куравсем, асӑну каҫӗсем иртеҫҫӗ. Хальхи истори патшалӑх архивӗнче вара ентешӗмӗрӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа кӑтартакан электрон курав хатӗрленӗ. Ӑна поэтӑн юлташӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем, ҫыравҫӑсемпе ӑсчахсем, студентсем, ҫавӑн пекех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахаларӗ. Ваҫлей Давыдов-Анатри пултарулӑхӗ иксӗлми. Кун пирки курава хутшӑннӑ кашни ҫын каларӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн пурнӑҫӗпе Геннадий ывӑлӗ паллаштарчӗ. Хӑнасен кашни ыйтӑвне туллин хуравлама тӑрӑшрӗ вӑл. Тухса калаҫакансем Ваҫлей Иванович поэзийӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ, вӑл чуна пырса тивекен лирикӑпа, халӑх ӑслӑлӑхӗпе тулнине асӑнчӗҫ. Василий Давыдов-Анатрине эпӗ питӗ лайӑх астӑватӑп. Чи малтанах эпӗ ун ҫинчен хамӑн аттерен Василий Егорович Яковлев учитель вӑл пулнӑ, поэт Василий Велвакай. Акӑ унӑн аттен кӗнеки. Ҫак кӗнекере вӑл Василий Давыдов-Анатие курни пирки, унпа пӗрле Арапуҫӗнче пӗр вӑхӑтра вӗренни пирки ҫырса кӑтартать. Ҫакӑнта Тӗлпулӑва Василий Ивановичӑн 100 ҫулне паллӑ тума килнӗ май ҫӗнӗ сӑвӑ ҫыртӑм. 100 ҫулна паллӑ тӑватпӑр, шел, хӑв ҫук паян. Сан ятна сума сӑватпӑр, сӑввусем ян-ян. Чыс тӑватпӑр, хисеплетпӗр пултарулӑхна, ытарса аса илетпӗр ҫемйӳне, йӑхна тата ытти те. Май пулсан пичетлӗп, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Василий Иванович, шел, 100 ҫулне пирӗнпе пӗрле паллӑ тӑваймарӗ. Манӑн атте 102 ҫул пурӑнчӗ. Манӑн асра ӗмӗрех чӑн-чӑн улӑпла юлӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ поэтӑмӑрӑн пӗрремӗш сӑвви 1936 ҫулта «Коммунар» хаҫатра кун ҫути курнӑ. Кун хыҫҫӑн чылай сӑвӑ шӑрҫаланӑ Василий Иванович. Вӗсем 50 ытла кӗнекере пичетленнӗ. Хӑйӗн произведенийӗсенче фольклорпа анлӑ усӑ курнӑ, мирлӗ пурнӑҫа, ҫутҫанталӑк илемлӗхне ҫутатнӑ. Ачасем валли уйрӑмах нумай ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах халӑх историне, йӑли-йӗркине, литературине нумай тӗпченӗ. Ваҫлей Давыдов-Анатри пӗрремӗш утӑмсем тӑвакан ҫамрӑк поэтсене те пулӑшнӑ, вӗсемпе яланах пӗр чӗлхе тупнӑ. Поэтӑн чи пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри «Чеменпе Мерчен» поэма. Ӑна тӗрлӗ халӑх чӗлхине куҫарнӑ. Федор Васильев композитор вара хайлавпа опера ҫырнӑ. Пурӗ вара унӑн сӑввисемпе 500 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Вӗсем хӑйсен пӗлтерӗшне нихӑҫан та ҫухатмӗҫ. Нумай композиторпа та пулмалла вӑл. Но ытларах вӑл мӗнпе Герман Лебедевпа туслӑ пулнӑ. Ҫынпа калаҫма пӗлетчӗ, хутшӑнма пӗлет, хисеплеме пӗлет ҫынсен. Но йӗксӗксене юратмастчӗ. Ваҫлей Давыдов-Анатри пултаруллӑ сӑвӑҫ кӑна мар, прозаик, публицист, юмахҫӑ, куҫаруҫӑ та. Унӑн ятне тӗрлӗ кӗнеке-энциклопедие кӗртнӗ, литература аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн сахал мар награда парса чысланӑ. Тӑван ҫӗршывшӑн чунне парса ӗҫленӗ поэта республикӑра яланах чи ӑшӑ туйӑмпа чун-чӗререн тав туса аса илеҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх чӗринче упранӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов.